Ҫут ҫанталӑк синкерӗ республикӑри ялсемпе хуласене пысӑк тӑкак кӳчӗ. Михаил Игнатьев ҫӗршывӑн резерв фондӗнчен пулӑшу ыйтса ҫыру ҫырнӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх тӑкак 75 миллион тенкӗпе танлашать. Энергетика предприятийӗсем ҫеҫ мар, ял хуҫалӑх тытӑмӗ те укҫа-тенкӗ ҫухатать. Шупашкар районӗнчи Кӑрмӑшри ӗне ферминче 350 пуҫ ӗне. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва пула электричество пама чарӑннӑран каҫхи сӑвӑма сиктерме тивнӗ. Шӑматкун фермӑра ӗҫлекенсем витене кӗме те хӑрамаллаччӗ теҫҫӗ. Ҫак хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пурте, доирсенчен пуҫласа бухгалтер таранах ӗне сума тухнӑ. Ялта пурӑнакансем те йывӑрлӑхра пулӑшма хирӗҫлемен. Свечӗ пулмарӗ, шывӗ пулмарӗ, ним те пулманнипе выльӑхӗсене те шыв ӗҫтерме ҫук. Ӑҫта емкоҫсенче пулнӑ, ҫав емкоҫри шывсене выльӑхсене кайса ӗҫтеркеленӗ ӗнтӗ. Кайран вара ӗнесене те пӗрремӗш кунне пирӗн все-таки йышӗ, ӗне йышӗ сумалли 155 пуҫ йывӑртарах алпа ытла сурӑмӑр ӗнтӗ. Тепӗр кунне вара генераторсем тӑрӑшсах илсе килсе пачӗҫ ӗнтӗ. Халь вара ҫав генераторсемпе группӑсемпе сукаласа пурӑнтӑмӑр. Кун пек лару-тӑрура сӗт суса илесси чакнӑ. Чӗр тавар ҫинче ҫеҫ хуҫалӑх кунне 20 пин ҫухатать. Халӗ ферма генератор вӑйӗпе усӑ курать. Анчах вӑл та пысӑк тӑкак кӳрет. 2 тонна яхӑн топливо ҫунтарса пӗтернӗ. Хуҫалӑхра ҫутӑ парасса куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Уйрӑмах Приволжский хуҫалӑхра пӗтӗм вырӑнта ӗҫлекен специалистсем тухса алпа сурӗҫ. Ӗлӗкхи пекех ӗнтӗ ытти хуҫалӑхсенче кӑна уйрӑммӑн ӗнтӗ генераторсемпе сума пуҫларӗҫ. Кайран пур хуҫалӑхсене те ытти регионсенчен килнӗ Северный сетьрен килнӗ, илсе килнӗ генераторсемпе усӑ курса ҫак ӗҫе майлаштарса ятӑмӑр. Ну, паянхи кун тӗлне ӗнтӗ куратӑр, кунта ҫакӑн пек генераторпа сӑвакан хуҫалӑхсенчен пӗри вӑл юлчӗ Приволжский хуҫалӑхра, анчах ытти хуҫалӑхсенче пуринче те свет панӑ, электричество панӑ. Ҫӗньял Покровски ялӗнче ятарлӑ служба талӑкӗпех ӗҫленӗ. Подстанцие пирӗн умра чӗртрӗҫ. Садикра ӑшӑ ҫук, шкулта ӑшӑ ҫук, квартирсенче ӑшӑ ҫук, пӗчӗк ачасем нумай шӑнаҫҫӗ, чирлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ак Ульяновскинчен ярса пачӗ пире ӑшӑ паракан генераторпа ӗҫлекен машина. Вот спасибо вӗсене, пире поддержать турӗҫ. Вот паян халь вот ҫутӑ туса пӗтерчӗҫ, наверное, ҫутӑ пачӗҫ. Ачасем те тинех шкула таврӑнма пултараҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи ытти вӗренӳ учрежденине те ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Ӗнер ирхине электричество ҫутисӗр ҫӗре яхӑн ял ларнӑ пулсан, каҫхине вӗсен шучӗ чакнӑ, утмӑла ҫитнӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑрура Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионсем те пулӑшу кӳреҫҫӗ. Эрӗнпург облаҫӗнчен килнӗ энергетика бригади кунта темиҫе кун ӗҫлет ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Николай Яковлев.